Аҵәцара мҩаԥысуан ақалақь Сҭамбул ҩ-хәҭакны иҟәызшоу аӡиа аҟны. Ҭырқәтәыла иаԥҵоу амилаҭтә олимпиатә еилакы абзоурала есышықәса шәҩыла ауаа рхы аладырхәуеит ари акциа. Сынтәа уи аиҿкааҩцәа аԥҟарақәа дырӷәӷәеит, аҵәцара мариоушәа рымбарц уи иалахәу. Убри аан ҵыԥх аасҭа еиҳаны иҵсар акәын. Арҭ аицлабрақәа рхы рыладырхәыр рылшон аҟазацәа рнаҩсгьы егьырҭ изҭахыз зегьы. Аспорт ахырхарҭала ақырҭцәа рганахьала Аԥснынтәи аԥсуа дшалахәыз анраҳа, аԥырхагақәа рыҟаҵара иалагеит, аха аҵыхәтәаны аԥсуа ӡсаҩы илыршоит акциа аҽалархәра. Я плыл по течению, но задача была именно выбрать это течение, которое тебя будет нести в направлении. Потому что там есть и встречные течения. Если ты совершаешь ошибку в навигации, там приближаешься к какому-то берегу или изгибу, то ты можешь попасть в обратное течение. Тебе придётся, как говорят спортсмены, выгребать. Вот. И порядка 200 спортсменов ежегодно просто не финишируют из-за того, что они или проскочили старт, или не смогли в него уложиться. То есть есть именно вот трудности в навигации. Поэтому, когда мы готовились к заплыву, у нас стояла задача именно преодолеть эту дистанцию без ошибок, не попасть вот в эти обратные течения и не проскочить старт, чтобы, ну, как бы не оказаться в числе не финишировавших. Аҵәцара абзиабаҩцәа рҽеиҵгара иалагахьан шьыжьнаҵы, иалахәызгьы рхыԥхьаӡара 2400-к рҟынӡа инаӡон. 50 тәыла рхаҭарнакцәа еидызкылоз аицлабрақәа рылахәхәара аԥсуа ӡсаҩы Борис Барцыц изы акраҵанакуан. Иара иҳәеит иԥсҭазаара зынӡаскгьы аспорт ишадҳәалам, аха есымша иҭахын жәларбжьаратәи аҵәцарақәа ихы рылаирхәырц, уи азы аҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара далагеит Аԥсны. Шықәсык иалагӡаны амшын аҟны илшарақәа гәеиҭон, ихы дақәгәыӷыртә даныҟала нахыс аиҿкааҩцәа рахь арзаҳал ишьҭуеит Аԥсны ахьӡала дықәгыларц шиҭаху азы. Иара иазгәеиҭеит аиҿкааҩцәа иқәдыргылаз ф-километрак аҵәцара иара изы уиаҟара ахысра шизыуадаҩымыз. Афиниш аҟынӡа Борис Барцыц днеиуеит сааҭки 16 минуҭи рыла. Иара хықәкыс имаӡамызт аиааира агара. Иара илиршеит актәи агәыԥ иалаз рыцхыҵра. Ари акциа алахәылацәа зегьы ироуеит аицлабрақәа ишрылахәыз рыҵабыргуа ашәҟәқәа. Борис Барцыц иажәақәа рыла, араҟа даанҿасырц игәы иҭаӡам, иҭахуп ҳаԥхьаҟа имҩаԥысраны иҟоу 30-тәи аҵәцарақәа аҽрылархәра. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.